Hello everyone, orang jauh tu nona ani video kita dalam sekolah ini nan video kita lo. Mahai tong banyak orang kakayo, orang jauh tu kaham notong nang ini. Ini hingga ni video cikon sanong nai bisi tolong ya tang hingga kai tabu hingga kai ang ikorong goyam mwkhwi jana nai tongo. Kai tabu hingga ko sarik ni kisa yang lama dige berai kawa sepuluh berai yang palok kahini yang hingga ko nai di view nai tongo yang watiro wajak de ko satung kisa saltire legung itong kai yang seng berai lejak yang para kanani no mairong yang mairong borjak kai yang sorok kacungan usung kisa berai lejong mantang watiro wawe jotun yang mairong di fungsa mango view nai tok kai yang seng yang ko tabung kan yang kifilai tong ko yang ke ma yang cere besana bamsak nai ne di ko sahap nai di do nok to dedi do nok nani video cere besana mo ke kakane besai ke nong nok kena yang gama be bam sang ai tong ma be mang no tong pote ke bai tong ya video khai mano gai muni tong nai di ko tabo hong gai seng yang go nokor ki fili tong kai yang nok lama thalai tong ta kai tabo hong gai yang go sarik bos halbo kai tong tilile ge tong kai ko yang go chin yang bari ga nani wo ko soro boza thai ka nai tong go yang go sobai ta kai yang go nai lai tong ko sik ane thai tong dan asik to video sida lai ko yang go kai furo ge tong tai ko sik thai ka kai tabung kai khai no hai phung ka ham tabung kai jeng ko phung go yang go mane bo ani burung ni janjala nang ka am sik ham ja go ora hayo bu tawai sabon jani lama yang lama na hari jiri kho go yang go kai di ang bai biscuit ya fari jai kai se biscuit chawa yang go jiri kho go tong ta bo kai ang kana rili ya copyright dok klai nai ke obon bage ang off khai marika ke nai to nan video no je sang yang go bati bawana bagai no ka somi tong ka kai yang go hong kai seng tabuk sana yang nak halai tong yang lama bo bai kini nong ka bong ge yang go mu ke chiri khoi tong na halai ge te muni suru ge tong tai video khai ma sai man tong bo ge yang go ka biscuit dok sa jak ta phu nang jak kai asuk to video lok lak tini ni je furung man cha furung nai ge ti ang video kaham no tu banai dorong ni bagai je ang khai man sak ang je to ang dokun jagro than jeng ya ke an video to contact yang para rong ni blog nong nai am suk to video khai manglak boya hai kinong nan je fur bere ya upload kan video khai nai tabo hong kai ko nai di srap sapore wati wai rikha di borong ke no nai di ko am suk wati bangkha wati bang woni ya golo hong kai nai di do busuk yang video khai tong ke yang obarok sibi tong tai ko an yang nok ulo wati wai tong go ke jotono no phung ka ham tabu khung kai jaisa sing yang go mane wati rok busuk bang ga yang go ti rok tor ka hene nai thalai tong ta kai kete ta mo kasne kisa sing putrok shoot khai jalai na hine tong mani mane hine nai na ga ja ka rok hai ka ham dingni samani te shi kuplong i ko no no kana mai ro jotono chila filang jak wati wai kalang thaka ka mia khoro to anek wati bang kha wati bo thakle mia ka ta ko phungong ka chengyang go mane dam sanai yang view nai thong de hine nai na khale jek jaka boting gi tong kai te ro kering ga jeng photo puja nang lai tong mani kai nai lai thaka jaka sibi no mane bujak lai lia te ro ran ke ola te sa ka ham ke bujak lai hine just nai na sibi je phale seng kai yang ton rok nuk nai han blog thanai sikane blog ro ka ja ke yang go kai kan nana song bong ni mai ro tei dam sanai te ko to ga mai ro ko thabe kan tini video am sak tin nai